will of God is known, faith comes alive. Ang Lord, ang iyang trabaho, iyang ipaklaro ang pamahagi niya. Dili mystery si Lord. Ang kingdom giran by secrets, pero kini secrets iyang i-reveal. Pag doon na kay circumstances, go back to the Word. Pag doon na kay situation, go back to the Word. Pag doon na mga nindot na offers sa imo, go back to the Word. The most valuable asset in your journey is to have the Word of God. Just believe. Pag doon na kay pagpanabot, lahi ang imong ginagawin. There is picture on the scripture. Siguraduhan na nakikita. God, let us all rise and welcome our senior pastor, Pastor Charlie Pryor. Amen. Come on, for the Lord. Let's clap our hands for the Lord. He is worthy. Thank you, Lord. We continue to honor you, Lord, in our midst. We receive your word through the testimony. Your word is so precious to us. Lord, ang among pag-exist sa kalibutan, Lord, is based on your word. And the moment we step in to your word, Lord, ang mga imposible, mahimong posible. Lord, nagapaubos kami sa mong kagalingon all the more. Nga mong nakita, Lord, ang among daghagkulang mga sayop, mga sala. And Lord, no other way nga mong mahimo, Lord, yung malikayan kini kundi mo duol mi sa imong presensya. Aniya, Lord, ay mong katawhan. Kauban ang among mga visitors, mga first-timers. Kaming tanan nga niya din ni Lord, usala nga mong tumong, ibayaw, simbahon ang imong pangalan. O gitugot Ginoo nga samtang kami magasimba kanimo, klaro nga madungog namo ang imong mensahe. Nga sa among pag-anhi, Lord, o sa among pagawas, our lives will never be the same again. Only by your grace, Lord. Dili namo kaya our own way. Busa nga among pag-anhi, Lord, nag-express kami that we need you. We need your power, not by might, nor by power, but by the Spirit of God that will bring power to change. Holy Spirit, tudloi kami as we continue to submit into your loving hands our lives. Lord, we also remember to pray our nation, even all over the world, what's going on right now. In one way or another, pwede mi nga mapiktuhan. But the moment, Lord, mo duol mi sa King of Kings, Lord of Lords, there is comfort. O Lord, among i-change ang course among life, trusting people, trusting money, trusting the situation around, but to trust our living God. Because ikaw, Lord, makahupay aning tanan. Lord, bless our leaders, government leaders, bless them. Lord, let the awakening of your Spirit be upon them. So that, Lord, regardless what's going on sa nga life, Lord, magkaroon sila meditation that all of this, there is God that is waiting, that when someone who calls, you are there to answer. Bless our nation, Lord. We declare today as a church that the Philippines belongs to Jesus. Lord, thank you. This is our trust. And help us, oh Father, as we do the mission of winning souls and making disciples. Lord, imo ming gamiton for the glory of your name. As we commit to you this moment, meditation upon your word, receiving from you instruction, thank you, Lord, for the Holy Spirit that will guide us and direct us. For this we pray and trust in Jesus' name. Everybody say amen. Amen. You now take your seats. Hallelujah. Pwede ba i-greet ang imong katapad? Ing na nalipay kayo ko kay niya ka? No? Kaila ba ni mo imong katapad? Basig bisita na. No? Kung bisita na, bago na sa imo, ing na welcome. No? Kung karaan na, ing na congratulations. Kay nakasurvive. Amen. So, we are also blessed today nga naatay mga VIP, no? Mga alagad sa Ginoo. Una, akong i-recognize ang alagad sa Ginoo gikan sa Bacolod area, Bacolod City. Brother Pastor Norman. Pastor, can you please stand?
No? Kung na-remember ninyo, the other month, doon ay 14 ka pastor. Siya ang nahibilin. So yun siya, pastor, dili pwede nga sila lang, muhabol ko. Muna nga niya siya. Thank you, pastor. You are welcome. Kaya mag-spend siya din yung 1 week. No, 1 week siya. Mag one-on-one. No, mga primary men, i-schedule na ko si Pastor Norman sa inyo. No, gikan sa Monday, naimotay man niya hangtod sa Sabado. No, dadon niyo siya sa mga cell groups ninyo para ma-expose, no? Men, are you here? Amen. So excited ato mga men. 12 man ni sila kabuok. Nya pito ra man kaadlaw ato lang ng planuhon, no, unsaon. Anyway, another pastor coming from Coronadal City. Let's welcome Pastor Alan. Pastor, can you please stand? No, praise God. Pag-meet namon, naglukso amon dugo. Sugpon ang dugo ba? Coronadal mo. Ilonggo git. Salamat, Pastor, sa pag-ari, no? And of course, may mga VIP siguro karon, mga first-timer. Pwede ba mo tindog ang mga first-timer? Kaupod sa nag-invite. Sige, ayaw mo kaulaw. This is your season. This is your moment. Palakpakan na to si Lord. Come on. Wow. Wow. Praise God. Come on. Give praise to Jesus. No, sa atong mga first-timer. Padayon lang, padayon. Kay i-recognize mo na mo. Padayon sa pagtindog. Wow. Yan. Norman, welcome ha. Ang anak ni Sister Salome. No, welcome mga boys and girls. Welcome couple. You're welcome. Sa likod, salamat sa Ginoo and here. To God be the glory. Praise God. Pagpaka na to si Lord. Hallelujah. Pwede na mo magalingkod. No? Salamat sa Ginoo sa inyong paganhi. Of course, the rest are mga pamilya na, mga second timer, third timer, and all timer. No, ingnay mong katapad, all timer. Nagsige-sige nagbalik ba? No? And praise God God sa padayon nga working ni Lord sa atong taliwala. Are you excited for your life? Truly in the middle, no? Kay sayod man kita, dili gyud na lingid sa ato what's going on sa atong palibot karon. Pero nevertheless, we are here today, no? Nagmeet ko gahapon sa mga pastor sa Butuan, nagmeet mi sa SM, just a short talk, nabalakas sila. Grabe, sila nga pastor, brown out man di ugma whole day. Ingon sila, tagamta mo putag igang ani sa simbahan kay whole day man naghilom-hilom ra ko. No, wala lang ko nag-comment. Pangin sila nga, pastor sa inyo, di ba epektado brown out o brown out ba yapon tibok Butuan? Pero salamat sa Ginoo kay naman may generator. So every Sunday, nag-andar atong generator, naka-off si Aneko, kay nag-generator tayo every Sunday. No? So, way sa payan nga ang krudo, 135 na, ingnay mong katapad, the Lord will provide. Yeah? So, ayaw mo kabalaka, bisan hangtod tag alas 10 diri, bugnaw paghapon ang atong hall. To God be the glory ni Ana. Amo na nga kong gingon, no? Reality, makita na to sa palibot, but God is really good. No? O mo na gusto nako nga di ninyo i-miss, no, mga kapamilya. Di niya to na i-miss. Ang paglaom nato nas Ginoo gyud. Ang life nato si Lord ra gyud ang atong paglaom. Kung ang imong life nagsalig sa economic situation o sa kanindot sa imong business, trabaho, praise God, anang tanan blessing na siya. Then it will surely fail at the end of the day. Kay dili siya masustain. But the moment i-entrust nato kay Lord, He will sustain your work, He will sustain your business, everything that you do, God will sustain because He said in His Word, and the Lord will bless the work of your hands. No mo na itong gina-claim, no, itong gina-receive kanunay kay Lord. No? I am so excited because God is really doing mighty things in the midst of us. Pwede ba ito i-show ang unsay nahitabo? Last Wednesday lang, specific. No? Last Wednesday, we have another batch of people who have come to this place. Palakpakan na ito si Lord. 100 plus, no? 150 I think, no? 150 mao ni sila. Grabe, gi-whistle na sila ni Lord para muanhi dinhi kay mag-worship lang kay Lord. Mag-receive sa ilang portion. And really pangandam gyud ta kay bunch of people, multitudes of people are coming. Ang kanindot ani kay prophetic, this is all Agusan del Norte. No, coming from different municipality in Agusan del Norte. And we plant the seed, no, nagplant og seed, word ni Lord. Salamat sa mga men nga
nagatiman, of course, mga women, no, nga ever ready, bisan pag office hour, na trabaho, nianhi sila para lang yun mag-take care sa mga parolado ni sila, parol and provision ni sila. And grabe nga captured audience. And you know what? We have been receiving feedbacks from them. We have been receiving feedbacks. No nga, it's a unique one because ang ordinary nga ginabuhat sa ila, gina-lecturer lang, walihan of course and everything, but praise God that we have the system, ideas, that ang pinaka-effective nga pag-take care sa ila is when we do small group, cell group, no? I believe busy ang atong mga men, nag-follow up sa ila through text. May gusto nato sila ma-follow up. Bisag layo sila, municipalities, but ingon ako sa mga men, just plant the seed. The Word of God, plant the seed of relationship. And si Lord nang magpatubo niya na one day, those people will be coming to God para mag-worship kay Lord. No? Palakpakan nato si Lord again. To God be the glory. Of course, usala na siya sa daghan nagahitabo during the week. Atong mga every prayer nato. Can we have that atong mga weekly activity? Kasi for sometimes gina-acknowledge nato na out to every Sunday, but this time I am so grateful, no, seeing all this what's going on from Monday to Saturday. Grabe ang cell group ikan Monday hangtod Saturday naa paghihapon. Kaya nga naman ang hearts nato naagyod, nasabta nato ang way ni Lord. No, mga family altars nato, salamat sa Ginoo, no. The Balaba couple, family, grabe, every night ni sila, walay putol, family altars, no. Maybe some of us nag-schedule lang thrice a week, twice a week, just go ahead. No, as the Lord leads you. Kay very important ang pag-establish sa family altar. Bisag duha ra mo couple, do it. Prayer, no. I-join ang anak. What is 30 minutes? Kung magkanindot ang yung sharing 1 hour, family altar, just worship the Lord. No, napay family nga when they come in family altar, nagkanta ra gid na sila, music ra gid sila, nag-awit ra gid sa Ginoo. Go ahead. The most important is we honor the presence of God sa atong balay, and I believe doon ay power nga naga-move, naga-work. Even ang mga needs nato, ginamit ni Lord in a very special way. No? Conquest every day, na may mga conquest nato diha. No, kanang mga meeting, mga first-timer, adto sa mga barangay, sa Butuan City. And you know what? Dili ni siya mahimo sa usa ka ordinaryo lang nga membro. Mahimo ni siya sa usa ka disipulo. And because you are a disciple, you initiate, no? Bisan wala ka na gina-recognize, basta kay gilid ka ni Lord, just go ahead. Nag-receive na lang mig mga report. Pastor, Daddy Pass, adhing mga lugar, ano yan, murakrak mi dito nga lugar. We just heart and put our thumbs up sa ilang mga messages and mga pictures because we surely support you in our prayer and we just speak blessing over your life. No? Og dili pa ni siya mao igsoon. There's a lot more. Grabe nga opportunity. That's why ingon ako, in the last days, mao ni siya ang prophetic agenda sa simbahan o katawhan sa Dios, and we are the people of God. No? Pwede nga ma-fail ang atong nasod, ma-fail anything na mga butang sa atong palibot, but the church will rise up. The church will rise up. No, can we have that verse? No, in Ephesians chapter 3 verse 10. God reminded me that verse. Na mao ni atong prophetic agenda. No? Mao ni atong portion sa atong life. Ingon ang Ephesians chapter 10 that in the last days, no? Mao ni siya ang display center ni Lord. His intent was that now through the church, pinaagi sa simbahan, no? The manifold wisdom of God should be made known. No? Meaning to say, ang church mao ni ang daluyanan when God reveals, when God poured out, ang church ang iyang daluyanan. So every time God is pouring out His blessing, church, ang simbahan mao ang iyang gamiton. Kinsa man ning church, ikaw na person. Dili na building lang. Of course, part of it, building. We gathered. But ikaw mismo, mean to say, recipient ka sa wisdom ni Lord. Nganong wisdom man gisgutan? Because wisdom, mao ning mag-create sa imong life. Kasi kung walay wisdom, ang imong life, walay destiny. Now, regardless, naka-eskwela ka, naka-graduate ka, master's degree, whatsoever, as long as you have divine wisdom, mao na siya ang mag-create sa imong life nga gamiton ka ni Lord. No? Ikaw ang display center. Other translation, yung manifold wisdom of God should be made known to the rulers
authorities in the heavenly realms. Magsugod dito sa taas and then mo kanaog diri sa ubos. Because what's going on here below, nag-start siya sa taas. That's why kanunay doon ay gitawag na spiritual warfare. No, kaya very important ang foundation nato. Muna na napigipang comfort ng mga pastors, even mga leaders, ingon sila, pastor, the moment nga nag-engage me sa discipleship, grabe naman yun ang problema nga niabot sa church. Ingon ako saya, congratulations. Nganong congratulations man? Because the moment maninood ka na, the heavenly realms are in warfare. Si Satanas dili siya gusto nga ma-unveil ka sa kamatuoran sa plano ni Lord. Ikaw mismo naka-experience ka niana. That's why very important nga doon na tayo foundation, pundasyon na sabta nato unsa ni. Kaya dili lang basta nga mag-decide ka, mag-serve na ko kay Lord. That's why doon na kay leader. Unsay role sa leader nimo, mag-remind sa imo. Kay pag-abot sa panahon doon ay mga pagsulay, ang imong leader mo ingon nga, normal na Brad. Normal na kay si Satanas natandog. Ug di siya gusto nga mopadayon ka sa imong journey. Kaya tanan nga exhibition, tanan nga temptation, iyang ihatag nimo para mo back out ka. Normal na siya. And the moment you understand that, you will pursue. Pero kung wala kay leader, wala kay pastor, wala kay church, ma-confuse ka. No? That's why very important ang journey sa discipleship, mentoring, mentee, mentor, disciple, discipler. Kay mao na siya ang mag-remind. Dili perfect ang mga leaders, dili perfect ang pastor, and yet God, through His grace, iyang gina-pour out ang wisdom para sa ato. Amen to that. I'm laying down the foundation kasi pag dili nato ni masabtan, daghan nagsugod, dili makapadayon. No? Daghan excited one day na discouraged. Aron nga tagaan nato ni siyang solusyon, nagsulod ta sa mas greater, which I believe gina-reveal ni Lord sa ato na pamaagi para all the more muadto ta sa iyang gidesign para nato. Are you excited for the word? Amen. This morning's message is entitled about our due season, your life set in due season. No? All these years, ang atong topic is go and make disciple and due season nato. No? Due season, morning season nato. 2026 is our due season. Onward, 2027 and all the more sa years to come. But doon ay certain nga mga area sa life nato nga dapat nakaset up siya. Meaning sa nakaset up, mao ni imong foundation. Para ang due season mo abot, dapat nakaset up ka. Para pag abot ana nga season, you will not miss that season because you are setting up your life. Nakuha na to? Kaya ang set up very important. Kining atong stage, wala ni siya ayo kung wala na set up. Alright? Kung wala nato ni gi-plaster, nagkarambula diri, wala, chaos ang dating. Kaya everything is dapat ma-set up. Kung sa Bisaya, ma-plaster siya. Walay due season nga moabot kung di plastado ang imong kinabuhi. Okay, that's the Bisaya there. Mao na ang tinuod. Bisag unsa pa ang season nga nindot nga moabot, kung dili plastado ang imong kinabuhi, inigabot ana, gubot gihapon ang mahitabo. But the moment imong gi-plaster, gi-set up na nimo, you are ready. Pag abot ana nga season, you will surely enjoy that season. Regardless, unsa pa na nga gina-allow ni Lord. Importante, you know the foundation. I'm so blessed reading this passage because nag-reflect ko Lord, what kind of ministry we have? What kind of emphasis nga among pagabuhaton para masabtan sa mga tao ang among role as a pastor, even as a leader. Then you know what? God leads me to read the life experience of Apostle Paul. And when I read that, ingon ako, Lord, this is what we need and this is what we do. Life of Apostle Paul when he do the ministry. Kaya gidala ko ni Lord, I believe, as I meditate the word in Colossians chapter 1, verse 24 down to verse 29. And you know what? This is so practical nga giingon ni Apostle Paul sa iyang sulat. O mao ni atong journey together as a family. Verse 24, ingon siya, I now rejoice in my suffering for you. I now rejoice in my suffering for you, ingon si Paul, and fill up in my flesh what is lacking in the afflictions of Christ for the sake of His body, which is the church.
Meaning to say, kung walay mag-sacrifice, walay mahitabo nga something great for the glory of the Lord. And in line with Apostle Paul, he really sacrificed it. Siguro nag-think po ko, Lord, na ba may sacrifice nga gibuhat dinhi as we do the ministry? Siguro na agamay, pero at least Lord na igamay. That's why nagka-resulta, kay na igamay. At least small things. And yes, Lord, even sacrifices is needed. We are willing because your grace is sufficient. So kabahin sa atong pag-serve, adunay sacrifice. Is that an amen? Ano? Sacrifice of your time. Sacrifice of your comfort. Sacrifice of your money. No? Remember ninyo, mga previous na mga years, we do the sacrificial giving. Wala siya nakaplano, pero na-challenge si pastor, so mag-sacrificial giving kita. And then here comes the project, nag-arise because of those mga challenges. Part of it, maybe sacrifice because nag-serve ka kay Lord. Part of it, even Paul sacrificed himself, samtang nag-serve siya kay Lord. Pero sa iyang purpose, sa iyang pag-sacrifice, ingon din iyang testimony, ingon siya, for the sake of his body, which is the church. Meaning to say, okay lang mag-sacrifice kung doon na kay cause nga gusto nimo nga makita one day. Mga leaders, I know, nag-sacrifice mo, nagbisita, nag-adto, sacrifice sa inyong money. Grabe, bisan pag gidilian na, nagsigi paghihapon. So on and so forth. And God sees that, nakita na ni Lord. We are doing what is required in the Bible as well, even as Apostle Paul gave his testimony. Are we learning this morning? So bayan niyo ang verse, kaya din kita mag-reflect. Verse 25. Of which I became a minister according to the stewardship from God, which was given to me for you to fulfill the word of God. This is the goal. Sacrifice to fulfill what is written, what is the word of God. Kaya it's worth to sacrifice. Kung ka na nga sacrifice, mag-resulta siya sa fulfillment sa plan ni Lord. Og mao ni ang joy nato. This is my joy. And the joy of every leader. Okay lang mag-sacrifice. Importante, one day nakita na ako sa tao, nga din ko nag-sacrifice, na change iyang life. That is my fulfillment. Can I hear an amen, mga leaders? Okay lang mag-sacrifice. Okay lang nga dili ko nila masabtan sa pagsugod. But my goal is to fulfill the word. Unsa mang word ni Lord sa ato, ibalik ta niya sa iyang plan, original plan. Kung walay mag-sacrifice niya na, dili mahitabo. Pero kung na someone nga nag-una and mag-sacrifice, pwede siyang mahitabo. That's why, very important ang testimony. Are you blessed sa testimony? Amen. No, mao ni sila nga couple actually na gini dramatic drama sa kinabuhi when they started to join the ministry, no? Very shortly, no? Una nga anhe diri sa una dito pa to sa first ninyo nga kuan sa Gaisano ba? Dito mo first nga nag-join. Si Suset lang ang nagsimba, si Joben tigatodra, no? If I remember na sometime nga givisit nako si Joben sa sakyanan, kana gibitong naghatod nga di gyud mo simba kay naka short lang ba. So kung imbita simba ta brad, naka-short ra. Kanang ana bitaw nga mga klaro gyud nga siya ra ako di ko. But again, to make the long story short, one day nag-join siya sa iyang wife nga nagsimba. Unya nga amazing kay ingon siya nga, "Tuko brad, mayo kay nakasimba ka?" "Oo brad." "Oo pastor. Ang ako mangong asawa na born again na." Meaning to say, doon na nakitaan niyang changes sa iyang wife, kay nag-chart na siya nga nag-journey, mao to'y nakapainggan niyo sa iyang bana nga mag-join. Sounds family? Kay kaniya to na itay kinaiya, sa atong daan nga style nga, ikaw rin nagsimba, ay mong pares wala, pag uli ni mo, sige, mag-impirno ikaw, di ka mo simba kuyog na ako. Imbis na mo kuyog pa na, gitonglo na ni mo, di gina mo kuyog na. Pero kung makita ang testimony, life change, because mo na pinaka-powerful. Amen? So very short na siya. Kaya doon ay, again, ang goal is to fulfill the word. Unsa man ang word ni Lord? No one should perish. That's the word. Kaya sa diyang niabot na sa ato nga word, Lord, no one should perish.
As long nga tao diha nga naglakaw-lakaw, tikaw-tikaw, kailak, amigo, higala, nga wa nag-serve sa imo, Lord, part siya nga akong i-pray because iyong ka, Lord, no one should perish to fulfill your word. That's why we have burden. Amen? Kaya nagsugod ta, nagpadayon ta, na mag-pray for that. Verse 26, the mystery of which has been hidden from ages and from generations, but now has been revealed. Hallelujah. Did you see that? Ang mga misteryo nga dili nimo masabtan before, ang mga talinghaga nga mga parabol kaniadto. Ingon ang Bible, but now has been revealed. Are you excited for the revelation? No. Kaniadto unsa man gid ninyo mag-serve kay Lord? Kalisod ba gid ni ana? Doon na pa tayo mag-mindset before nga di ko ma-born again kay boring. Because we are being veiled by the enemy. That's why the goal of our journey is that makita nato ang beauty sa life in lens with the Word of God. Ang kalibutan, mag-offer sila. Mao nang kinabuhi, relax lang. Ay kay pagpaka-Diyos nun. Ay kay pag seryoso sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao nang kinabuhi. So daghan mga tao na-deceive sila ana. Kaya dili sila faithful. Born again sila, religyoso sila, pero walay change sa life because lahi ang ilang gi-receive nga instruction o lahi ang gi-show sa ilang nga life. But God said, ang mystery iyang i-reveal. Unsa di ay kanindot ang mag-serve kay Lord? Ang tanan ba nga nag-serve kay Lord, na feel ninyo ang kanindot sa kinabuhi? Hallelujah! O kana nga testimony, mao na ang mangingganyo sa uban. Kanang mag-serve ka kay Lord nga malipayon, free ka sa tanang bandage, na hawasan ka sa tanang bisyo nga makadaot sa imong lawas. Ang mga tao nga mga bisyoso, simpre sa sugod, iya pa kang agnihon ana, iya pa kang itempt, pero actually, nag-desire sila, how I wish, mapareha ko niya, nga biyaan ako ang bisyo, nangandoy na. Kanya lang nangita sila og consistent nga life. Kaya dapat dunay nag-una. Tingnan mo katapad, ikaw ang mag-una. Anya iprophesy sa iya, daghan ang mosunod. Tingnan siya. Kay naay nag-una, daghan ang mosunod. No? Kay ang mga tao naghulat sila, kinsay mag-pay sa price. And God is about to reveal that. Pero kung kita nga nag-una, inigtanaw nila, magsige sila, murag di man naklaro, o yun, sagi ka na nga kinabuhi. Malabo ba? Di nila ma-appreciate. Pero the moment, pagtanaw nila sa imo, mo na life na gusto na ako. Kaniad to, awayon kayo na sila nga asawa, karon sweet na kaayo, mo na nga life ang gusto na mo. Kaniad to ang bana, may bisyo, karon wala na, mo na ang life na gusto na mo. Because dunay nag-sacrifice. Pagdating sa pag-serve kay Lord, consistent ang pag-serve kay Lord. Dili siya urong-sulong ang pag-serve kay Lord. Kaya nagsunod sa imuha, ikaw ang model. Amen. Verse 27. To them, God willed to make known what are the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Can we read this last part? Which is Christ in you, the hope of glory. Ready? Say it. The hope of glory. Unsay gipasabot? Everything na nindot nga mahitabo, the glory belongs to Him. The glory belongs to God. Yes, ikaw ang gigamit, nagpagamit ka, but the glory belongs to God. Is that an amen? Ato nang iklaro. No? Dili glory to me. Okay? Kay kung dili nimo na siya ma-plaster one day, namang gay mga discouragement gihapon, kita nga nag-una, pero dili ta mo gawas sabi mo bibig nga, og di pa lang sa ako, ambot asa ka nang iyang kinabuhi. Oy, glory to me na siya. No, thank God, gigamit ko nimo, Lord. And all the glory belongs to God because when God revealed ang will sa Ginoo, mahibaw-an nato ang riches of the glory. Riches ang kadato sa iyang himaya. And this mystery among the Gentiles, kinsa man ng Gentiles, mga non-believer ni sila, kita ni mga Gentiles. Pero gi-reveal ni Lord sa ato through
Apostle Paul in the first place, o karon atong na-receive, and then ingon siya, kini nga glory is the glory of Jesus Christ. The hope of glory. Looking forward one day that we will be with Him forever in eternity. Verse 28, Him we preach. God we preach. Jesus we preach. 3 in 1. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. The only one God. We preach, warning every man and teaching every man in all wisdom that we may present every man perfect. Did you see that? The goal is perfect. We are not yet perfect, but we are heading to that perfection. Is that an amen? We always mention that I am not perfect, yes, but we are heading to that perfection. Kay mauni ang goal. Meaning to say, from glory to glory. Dili lang siya steady nga, okay na niya akong life, okay na. No, go up because God has a plan. Ingon siya, that we may present every man, perfect in Christ Jesus. This is impossible nga mahitabo. Pero nahasulat, there is goal. Kaya sa dihang gi-implement nato ang discipleship, grabe siya ka trabahoso, yes. Grabe siya ka risky, yes. Because do not I goal according to the word. Pag nag-commit ka bilang disciple, seryoso ang person nga mag-atiman sa imo. Bisag usay dili ka seryoso, I pray nga maging seryoso ko so that madala na ako ngadto sa akong goal nga nahimong goal sa Dios nga akong gi-receive. Nga madala ka nako into perfection. Kaya ayaw katingala sa discipleship nganong hilabtan, nganong i-PID, nganong i-ILD. Gamay ra man ta kong gibuhat, ngano man gyud istoryahon mangyog ko. That is discipleship. Amen. Nganong nakasayod man sila? Nga sikreto raman to. Mao nay problema sa makasikreto. Di ba? Kung sa ganito, kanang mga nagtago, sila na lang ang wala kahibalo, nga nahibalo na ang tanan. Mao na ang premyo sa mga nagtago. Nganong nakasayod man siya? PID ni siya. Ang imong brother concern sa imo. Dili ka gisumbong para ka pakaulawan, gisumbong ka para ka maayos. Is that an amen? Kaya kung ako sa imo, ikaw na lang magsumbong. Kaysa lain na magsumbong. Dili na siya para i-put down ka. No, that is not the goal for discipleship. Concern siya sa imo. Kaya ako I appreciate it, no? Every time nga doon yung mga sama ni Ana, wala na ko nakatungog so far nga mo yung siya, Pas, kinsa din sumbong pas, wala na ko nakadungog anak nga pangutana. Pero kaniadto, pag naipaabot nga concern, ang una din pangutana, kinsay nagsulti? Kinsay nagsulti? Mahibawan ko lang na kinsay nagsulti. Ngano nakaabot may kapastor, kinsa din nagsulti? Delikado na igsoon. Oh, kaya nag-istorya na ko na, pas, pero siya ko na, bantay ra gito nagsulti, bantay ra gito niya. Pas, okay na ko pas, bantay ra gito, makita na ginako to. Mao man na ang spirit behind. Tingnan imong katapad, wala na diri karon. Yan. Even gani sa mga manigtiayon, ganahan kay ko, kay magsinbuganay man na sila. No? Kaya pag deal, kayo mong gadang bana, sigurado, si Mrs. ginagtuganan eh. Pero, love. Maana naman dahil siya sa asawa. Kaya nga naman, this is for their good. This is discipleship. According to this verse, ang atong goal is to present every man perfect in Christ Jesus. Last verse so far, according to this declaration. To this end, I also labor, si Paul niyo, striving according to his working, which work in me mightily. This is the good thing here. Nagsugod sa amo, of course, as far as GCM is concerned, pero there is someone above us who discipled us. But as far as GCM is concerned, nagsugod sa amo din he. That the moment we, through this journey of discipleship, kami mismo, by the grace of God, is fully aware, Lord, kung dili mi maayos, wala mi kanang power, wala mi katungod nga mag-ayos sa uban. So magdaloy siya nga DNA.
Kay every discipler, dili siya perfect, pero doon ay someone above him nga naga-lead, naga-guide para kung naay mga concerns, maayos siya. And then modaloy sa tanan. Praise God, we are doing what is in the Word of God. Amen? To God be the glory for that. Palakpakan nato si Lord. Hallelujah! Kaya the moment i-reveal ni Lord ang Word, we are comforted. Kaya kung walay Word ni Lord, pwede nga mag-accuse ang uban, buot raman na sila. Imo ra ginaslag ila nga style ba? No. It's in the Word of God. Ngano man yung i-personal mangyug ko? No, it's in the Word of God. This is how we do it. This is how we reflect sa Word ni Lord. That's why praise God. Again, dili sa perfect ang tanan, pero padulong ta dito because nag-submit ka, naminaw ka, og willing ang imong heart nga mag-learn. Amen. This morning, mag-learn ta at sa tulo ka heroes sa Bible. Kining tulo ka heroes sa Bible, sila na yung mga people, no, nga nag-learn sila, mahimo na tong model, daghan man kay sila, pero I only choose 3. Number 1, ang life ni Joseph, the dreamer. No, si Joseph had a dream. Doon ay damgo si Joseph. Sige na to, nagbalik-balik ng istorya, pero it's good to be reminded. Nganong, ang point na ko din nganong si Joseph na-sustain ang iyang life? Because of the dream. Because of a God-given dream. Because clear sa iya ang word ni Lord. Kaya regardless unsay mahitabo sa iya, along the way, Joseph continue because he had seen and received clearly from the Lord. Mauning problema kung wala kay nadungog. Pwede ka magsunod, one day muundang ka, wa man kay nadungog. But not Joseph. Can we have the verse? Genesis 37 from verse 3. Now Israel, the father of Joseph, si Jacob, ang iyang pangalan si Israel. Now Israel loved Joseph more than all his children. Napaborito siya nga anak. Because he was the son of his old age. Sa Ilonggo, agot. Pinakakamanghuran. So pinangga gyud. Okay? Also, he had made him a tonic of many colors. So, naay problema gamay si Jacob, si Israel. Kaya mong sa iyang mga anak, doon na siya paborito. Di, nakulatahan hinuon ang paborito. And all the more, pagabot sa verse 4, tanawan niyong verse, but when his brothers saw that their father loved him more than all his brothers, they hated him and could not speak peaceably to him. No? Paborito, pero kalbaryo. Pag naa sa papa, buutan ang mga igsoon. Muna nangingon ako, bantay ra kaon niya, pagwa na sa papa dre. O, muna yung nahintabo. Sometimes, nasa pamilya na, no? Pag na si papa, opa, kunya, nagpasaylo ay na mo, o, pasaylo ay na mi pa, lakaw ni si papa, bantay ra gud ka. Nahitabo na sa Old Testament time. But look at next verse. Verse 5. Now Joseph had a dream. Kanang imong katapad pangutana na ba kay damgo? Importante ang damgo. Regardless on sa initabo, now Joseph had a dream. And he told it to his brothers and they hated him all the more. Ready ka ba mo share sa imong damgo? Pag share ni mo, ready ka ba nga? I-hate na po, otro. Muna ngo, bandi lang gid mo share. Pero sa Joseph, bold kay siya nga nag-share. Why? Because naay gihatag si Lord sa iya something. Now, Joseph had a dream. Mao na ang gusto na kong akuhaon. Kung imong basahon ang Genesis 37 down, i-reiterate dito what kind of dream. We have no time to share that this morning. But what I'm trying to say right now is that Joseph had a dream. Duna siya gikuptan. Duna siya nadawatan. O sa dihang iyan ning nakuptan nadawatan, regardless unsay nahitabo siya along the way, iyang gikuptan unsa ang iyang damgo. Gisulayan and everything. Grabe nga pagsulay, dili basta-basta. Duna siya dream. O kato nga dream, nahimo niyang treasure. O mauto siya ang iyang success. Pagkanindot kung duna kay gikuptan.
What is that? Your relationship with God. Clear sa imo, walay na duda sa imo. Imong nurture ka ng relasyon, no matter unsay mahitabo, temptation, sa kalibutan, sa demonyo and everything, when you have a dream in your heart, you will pursue it until mahitabo. And I want us to have that as your foundation. Okay lang nga nagsugod ka, nga gi-invite. Murag wala lang, simba. Oy, ingon ni pastor, magtaas na tutong kamot, nagtaas po ka. Oy, ingon ni pastor, mo tindog na ta, ni tindog po ka. Ingon sa leader, papak, ni pakpak po ka. Okay lang nga nagsugod ka niya na. But I want you to have a personal receiving from the Lord. Unsa ang mensahe ni Lord while naa ka diha, so that maunay treasure nimo sa imong journey sa life. And the best treasure nga imong ma-receive sa imong life is your relationship with the Lord. That is our dream. And when you have that clear sa imong life, bisag unsa pa mahitabo along the way, mag-remain ka. Because you had a dream. Pwede ba nimo i-declare karon sa imong heart na I have a dream. And the Lord knows that dream. Kung single ka, na kay dream. Minyo na ka doon na kay dream. Hold on to that dream. Kay pwede sa gubaon ka ng adamgo. The Satan, the thief came to steal. Kawato niya nga dream. Kill ang imong joy to pursue that dream. Iyang i-destroy. Para dili na nimo makitaan ka ng imong dream. But Jesus said, I have come that you may have life. What is that life? That your dream will come alive. And you will experience abundant in Him. Amen. Another example nga akong gipili is life of David. David had the anointing to become king. Si Joseph, kung doon na siya'y dream, si David doon na siya'y anointing. Sa ka-early sa iyang edad, maybe 18, 20, 21 during the time, or even younger pa, kay nag-tend lang siya og karniro, gipatawag siya sa usa ka worship service para dihugan siya og lana, and gikan that day, David had that anointing. Sa diyang gidawat niya ang anointing, nahimo na ba dayon siya nga hari? Nilingkod na ba dayon siya? No. 25 years later pa. Can you imagine that? Nibalik siya dito sa iyang ordinary nga trabaho, pag-atiman og karniro, pero naa na siya anointing. Gi-anoint na siya ni Prophet Samuel. David had the anointing to become a king. Kung ingon ang Psalm 89 verse 20. I have found my servant David, with my holy oil I have anointed him. Can you receive that this morning? Receive it. Kay kini nga model nga akong gisgutan, this is for us. This is for us. God is going to anoint you as well. Markahan ka na sa Diyos. Last January, we have the anointing oil here. Do not underestimate that. You receive that. Do na kay patik. Patikan ka na. Maunay nindot nga tato. Kanang ang Holy Spirit lang Ginoo makakita sa tato, dili ang tao. Ang makitaan sa tao, manifestation na lang sa imong anointing. And in another verse sa book of Psalm 132, 16, 17, I will also clothe her priests with salvation, and her saints shall shout aloud for joy. There I will make the horn of David grow. I will prepare a lamp for my anointed. God is preparing. God has prepared already. What is unsay para nimo the moment you receive the anointing? Si David, grabe ang iyang nagian. Na siya anointing, pero gusto siyang patayon ni Saul. Grabe ang iyang kinabuhi tuwa sa wilderness. Pero anointed na siya. Pero while na siya sa wilderness, gipatawag siya dito sa King's Court para magtugtog sa iyang harp, para maulian si King Saul. God actually is preparing him. Nisulod siya sa gingharian ni Saul para usa lang siya ka magtutugtog. Pero kato nga time di ay iyan ang gina-embrace ang anointing sa sulod sa gingharian o sa palasyo, because one day
He is the one in replacement of King Saul. Kaya regardless de yung sa iyong naghitabo sa mga life, part na siya sa preparation. Gusto na ako, makita ninyo na siya. Nag-serve ka na kay Lord, nag-commit ka na kay Lord, gusto ka na mag-journey, nag-discipleship, pero pag uli ni mo, gubot, ato ka sa opisina, nagkaguliyang, tanang sitwasyon, di man ko kasabutan eh. Pero God actually is preparing you. Amen? Can I hear an amen to that? You know my story. Some of you know my story. 2019, I met the accident. I don't understand that. Grabe nga temptation. Mulayas, mupalayo na, mutago na. Grabe nga mga hunghong sa mga negative. I don't understand. Yan ako, Lord, nag-serve ko sa imo, Lord. Gikan ko sa ministry ato, Lord. Nganong nahitabo man to siya, Lord? Later years has passed. I received the purpose of the Lord. Hallelujah. Amen. Thank God for the leaders who stood behind us. Grabe ilang support pass. Padayon, pastor nga, ay kadiscourage pastor ni Arami. Grabe, dako, itog tambang nako. Of course, na yung uban, kasabot sila. Kaya mas kasabot nila, kaya mas kasabot. Oh, God bless them also. Kaya ilisod man ang nagpabilin nga, wa nakasabot. So on and so forth. But, kay balota nga, in everything, si Lord di ay nasa giandam. Ingnay mong katapat, giandam ka sa Diyos. O giandaman ka sa Diyos. Duha man na siya. Giandam ka, o nasa giandam para nimo. So sa diyang nagporso ka, mo ka, mauna ni siya ang resulta. It might be years, it might be short, pwede sa 1 week, 1 month, years, pwede. The important is clear that you receive the anointing. Amen. Amen. The third example here, nga akong gihatag is life ni Apostle Paul. Paul had a vision. Kung sa ganito kay Joseph, Joseph had a dream. David had the anointing. And Paul had the vision. Si Paul received the vision from God. And regardless unsay nahitabo siya nga life, he remained to that vision. Or in fact, one day, nagtestify siya sa King's Court ni Agrippa. Yung siya, "Oh, King Agrippa, I will not wish to be disobedient to the vision that I received from God." Grabe ito nga, boldness na kay Paul. Nana siya sa atubang sa judge, which is the king. Pero yung siya, dili na ako ibaylo, o di ko maging disobedient sa vision nga akong na-receive when Paul, the apostle, na-met niya si Jesus sa road of Damascus. Katong iyang encounter. Acts chapter 9, verse 1 to 15. No? Taas-taas siya. Pero mao niyang story ni Paul. Then Saul, still breathing threats and murder against the disciples of the Lord, went to the high priests and asked letters from him to the synagogue of Damascus, so that if he found any who were of the way, whether men or women, he might bring them bound to Jerusalem. Or in fact, others also said, kill them. As he journeyed, he came near Damascus, and suddenly a light shone around him from the heaven. And there he met Jesus in an encounter. And after that, he received the vision. Then he fell to the ground and heard a voice saying to him, "Saul, Saul, why are you persecuting me?" And he said, "Who are you, Lord?" Then the Lord said, "I am Jesus whom you are persecuting. It is hard for you to kick against the gods." Meaning to say, Paul, you will not sustain. That's why I'm here to intervene in your life. So he, trembling and astonished, said, "Lord, what do you want me to do?" Then the Lord said to him, "Arise and go into the city, and you will be told what you must do." This is what I like sa experience ni Paul. Very dramatic ang iyang experience kay Lord. Pero doon na instruction si Lord sa iya, ingon siya, go to the city. And the men, sige, go ahead, verse 7. And the men who journeyed with him stood speechless, hearing a voice, but seeing no one. Verse 8, then Saul arose from the ground, and when his eyes were open, he saw no one, but they led him to the hand and brought him into Damascus. And there Paul became a disciple. Someone discipled him. Bisag unsa pa ka-dramatic ang experience kay Lord, you need someone. Ingnay mo katapad, you need someone.
Our testimony, my testimony, I taught. I graduate na ako sa seminary. Napakoy master's degree. I don't need someone to teach me anymore. I can do it, the ministry. No, I need someone. When I became desperate of my life, and when I said, Lord, I need someone, God gave that someone. Of course, that someone first is my wife. But there's another man that God gave me, our mentor. No? Kaya sige na ko ingon sa asawa na ko, tinod na ni, kanang kami lang duha, kanang sweet moment na mo, yun ako, dear, kung sa akong kinabuhi, di ikaw kong asawa, no? Tinuod na, kaming duha na, sweet moment na ako to sa iya, ha? Asa ko karon kung di ikaw akong asawa, no? Pastor pag ako karon kung di ikaw na asawa. Meaning to say, it's an acknowledgement that I need someone. When it comes sa ministry, unsa ka ang dangtan kung wala ko'y mentor nga nag-mentor sa ako until now. Praise God, even Paul, sa all the time, si Jesus na mismo ang nakikistorya niya. Personal encounter niya kay Jesus. But the instruction of Jesus is, go to this place and have someone waiting for you there, kay mo na mag-lead sa imo. Amen. So no one is left behind his journey. Then Saul arose, verse 9, please. And he was 3 days without sight, and neither ate nor drank. Grabe, nag-fasting yun. Now there was a certain disciple of Damascus. See? A disciple. A disciple. So mag-end lang ko diha because it's a story. Because when you have a vision, you need someone to lead you. This is basically good sa among mga pastor. Long time ago, pag-graduate ako sa Bible School, na ako'y vision. Lord, gusto ko pag-ministry na ko, Lord, crowd, dako, Lord, anak, yun. Wala may someone ako. So sige akong pangandoy. Tanang exhibition sa ministry akong gihimo na lang. No? Tanan na lang nga gusto na ako, unang buhaton na lang. Para lang yun mo daghan, di yun mo daghan. Because wala man ko'y someone. So when we understand that, nagkaroon of humility, because humility is very important. Kanang bitong magpa-mentor ka, that is humility. Samot na gyud kung ang mentor nimo wa pa gyud ka graduate of Bible school. That's my mentor. Wa ka human og Bible school. Pero grabe ang ministry ni tubo. Kaniadto sigog pangitaw ka, gusto ko magpa-mentor ka ng master's degree, ka ng doctorate gyud. Pero wa may ministry. Mayo manulti. Way agi. So kung maminaw ko niya, pareha ko niya, doktor, way agi. Nabi lang, doktor pero way pasyente. Maon kay na siya, no? Diri na lang ko maminaw nga bahalag di sa master pero nay agi. Because ministry is all about people. Amen. Kaya kanang imong leader, ay napakutan na, Brad, unsa gid na imo na human, Brad, unsa gid business na nimo. As long as that leader you have nagpagamit sa Ginoo, dili pa na ingana kadaghan pero padulong mo din ha, listen to that man, to that woman because mao na gipadala sa Lord sa imo. Wait for your turn. One day ikaw na sad. Win souls make disciples. Samtang ang discipleship nagpadayon sa imo, sige, go ahead because the ministry is for everybody. No one is left behind. Amen to that. Did we learn from these three heroes nga itong sisgutan karon? Joseph had a dream. David had the anointing. Paul had the vision. And this is wonderful. Pwede nato ma-receive ning tanan karon. Na kay dream, gi-anoint ka ni Lord, do na kay vision. Grabe. Ang nag-carry nga spirit karon sa imo, aside from the Spirit of God, the Holy Spirit, is the spirit of Joseph the dreamer, the spirit of David the anointed, and the spirit of Paul nga dunay vision. Mas kuyaw ang mahitabo sa imong life. Excited ba ka ni anak? Mas kuyaw. Nga naman, dugay pa kang mamatay. Mauna siyang reason ako nga nung dugay pa kang mamatay kay naay dakong ipahimo si Lord sa imo. Si Joseph patay na, si David patay na pod, si Saul patay na pod. Ingnay mo katapad, ikaw buhi pa. Daghan pa kag mahimo, ingnay mo katapad. See? Pag nasabtan naton maging excited ka sa buluhaton. While doing your business, doing your work, while schooling, naka sa eskwelahan, wherever you are,
you may carry the spirit of Joseph, David, and Saul. So what will it take? What kind of attitude as I close this morning? Key factors to life set. This is non-negotiable. Isulat ninyo ni, kay mao ni ang atong i-pursue sa atong life. Nindot nga na-inspire ta, nindot nga doon message about them, but this is now my part. What will it take? The key factors to life set, and I said, open, close parenthesis, this is non-negotiable. Number one is right alignment. Key factor, right alignment. Gusto ka nga ma-pursue, mag-grow, dapat naka-align ka. Una, naka-align ka sa Ginoo. Naka-align ka sa imong man of God. Along with that, sa imong leader, sa next nga layer sa atong leadership. Dapat naka-align ka kasi kung disalign ka, kanang imong gidream, kanang imong anointing, maka-harsh, maka-harm. Even your vision, maka-ruin if you are not in alignment. You have to decide alignment to the vision and becoming the vision carrier. So align. Kining atong heart, mao ni siyang grabe nga struggle. Dili ni siya mo align. Sige ni siya glihis, kay nani siya buot-buot siyang kagalingon. Ikaw ang magbuot, ikaw ang hari. Giawnor nimo si Lord, ikaw ang maghatag og desisyon. Align. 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 Number 2, surrender. Say the word surrender. Unsa imong i-surrender? Lay down your life for an exchange. Unsa man ang exchange? Divine exchange. Sometimes, man God, feeling nato nindot na kani akong plano. The best na kaning plano. Praise God for that. But if it does not divine plan, that is nothing compared to what the Lord has planned for you. Praise God, magplano ka, mag-dream ka, praise God for that. But, kung dili naka-align sa divine nga plan ni Lord, better to surrender all of those. Kaya mag-unag yun ang divine wisdom of divine purpose ni Lord. So, the key is surrender. Ayaw na hulata nga grabe pa imong problema sa ka mag-surrender. Kanang bitong, Lord, ako sa ning sulayan, Lord. Aw di magsilbi, Lord, ikaw na, oy delikado na zon. What if si Satan ang mo interfere? Basig inigbalik nimo maglisod na ka. Why? Satan has bandaged you already. But we are set free in the name of Jesus. Can I hear an amen to that? Number 3, determination. Say the word determination. Mao ni siya ang atong ginaingon nga, magpadayon ka. Be consistent, be determined, willing to go through the right process, finishing the task, holding on to the vision. Willing to go through. Naglisod, sige lang, go through lang eh. May problema, sige, mag-go through lang ta. Padayon ta sa unahan. Uy, may problema, let's learn from this problem. Go through. Determine ka. Why? You had a dream. You are anointed. And you have the vision. Then, determine to finish the tasks, holding on to the vision. Ayaw paglihis. No? Ayaw pag-detour. Kaya naglisod ka, mag-detour. No? Parera ko to example sa ato nga, say, grabe ka mga plano. Gusto ko magkasakyanan, kanang kuyaw gud nga sakyanan, kanang Lamborghini gud nga sakyanan. Gingnan sa Ingson, spell daw ang Lamborghini. Ay, Kia na lang. Ano mga anak bitaw ng mga jokes kinabuhi? Nindot kay mga damgo, naglisod naman, ay, gusto ko mag-civil engineer. Gusto ko tagas ng mga kursos kinabuhi. Naglisod man, ay, vulcanizing na lang. Grabe, nag-ship man lang diretso. Kaya daghan mga anak nga, nindot kay damgo, pag nagkalisod, mo ship na dayon. No? Kaniad to, itong batanon pa, grabe kataas ang standard sa mahimong asawa niya. Pag nag-asawa ko, mao gini ang standard. Pila na akong edad karon? 30 na. Umubuan siguro na ako ang standard. Gimubuan ang standard. Wa man. Asa naman, wala gihapon. Ay, wala na lang standard. Oy. Ang kinsay una mo great diha, mao na na. Wala. Nagkalisod,
Ni shift dayon ayaw. Pabilin. Be determined. Inay mong katapad. Ha? Set your standard right. In the Lord, of course. Kaya nga naman, gusto ni Lord nga ma-pursue mo. What is best? Kay best ang plan ni Lord sa atong life. Can I hear an amen to that? Number 4, second to the last, skill set. I-develop ang imong skill. Talent nimo imo na siyang expand. Because what the Lord has entrusted to you, naa sa imo karon ang determination as well, paano nimo siya palambuon. That's why develop, learn. Na nakaani nga skill, learn for others skill. Na nakaani nga mga idea, learn for others. Unstoppable ang learning. Amen. Amen. You know what? Sa Bible, gitudluan ta. Mag-business ka up to 8 times. Book of Proverbs. No, I just forgot the verse. Mag-invest ka up to 8 times. Nga naman, wala ka kasayod, asa di ang mulambo. Pero na kay 8 ka mga investments mo, kumbaga, skills ni mo, kumbaga, syaro. Sa 8, walay 7. Grabe, no? 8 ang akong gidevelop. 7 mo'y nag-successful. Oh, grabe na siya. Meaning to say, panigurado. Amen? Dapat daghan og skill. Dili siya applicable sa pagpangita og asawa. Dili applicable. Nga dapat daghan o dili applicable. Usa lang. Skill ang atong gisgutan, no? Dapat pag nanguyab 5, basin pa lang siya ro walaan ang usa sa 5. Dili siya applicable, no? Isa no basig i-apply ninyo. Sa skill ang atong gisgutan. Dapat daghan og nahibaw-an nga skill. Kaya nga naman i-develop na nato. Develop God-given skill, talents, and talents unto the top, best in service with excellent in spirit. Can I hear an amen to that? Pag ihatag sa imong ang opportunity to serve, give the best. O ayaw pag, ay di mangguna ko ni skill, dili, give the best. Kaya nga naman, gi-receive man nimo. Kay willing ka nga muadto niya. The last but not the least, very important is, avoid cancel near success syndrome. No? I-avoid na to, second to the last day, this is 6, no? I-avoid na to kanang hapit na unta, gi-cancel na nimo. Naning kamot, kabi pa ning kamot, duol na unta, ay, di na lang ko usa na lang kalakang. Usa na lang kabisita, sugtong na unta, niatras naman. Grabe. Ihaguan tanan, usa na lang, wala gyud nakapadayon. I-avoid nato na because again, that is the temptation. You know what? Kasagaran nga grabe ang pagsulay kanang hapit na ka sa imong finishing line. Hapit na. Kanang kusog na ang mga oposisyon, dapat ang attitude nimo positive. Wala, daghan lagi nagkontra. Kini, challenge kay ni. Oh, something like that. Basta nakasayod ka nga correct o tama ang imong gihimo. Pero kung sugod pa lang daghan ang post, something nga dapat nimong ayuson usa. Pero along the way, gisugdan nimo, daghan mga problema sa unahan, all the more imong i-pursue and ask wisdom from God so that ma-avoid nimo kanang near success syndrome. And a lot of daghan tag mga example niya na actually mga to, hapit na unta, wala, na-discourage Gamay na lang unta nga push, pero kay wala siya nakapadayon, then sayang wala niya na sinati. The last but not the least is purpose. Say the word purpose. Mao ni atong gitawag na key factor to life set. Klaro ang purpose nimo. Many are the plans in the man's heart, but it is God's purpose that prevails. Always, that your purpose must be aligned to the purpose of God. So that bahalag mawani ang imong katuyuan, ang katuyuan ni Lord magpadayon. Klaro ang will ni Lord, ang purpose, klaro kaayo. Sa vision na to, klaro, win souls, make disciple. Pastor, dugay na ko nagawin. Wala pa gyud na nadawat. Pero maunang will ni Lord, maunang gusto niya, continue. Pastor, grabe, gitsagaan na ako ning disciple, wa man gyud kabaguhan. Ang akong pangutana, naminaw pa man kaani mo, napamang gihapon, padayon.
Di ba? Balik-balik na ako instruction sa inyo. Hangtod buhi pa ng imong disciple o magpakita pa nimo, tiyaga ilang. Pero one day, nagbisita ka, patay na, humana. Pastor, surrender na gyud ko. Di na gyud ko, pastor. Nga naman, patay na. Oh, go ahead, patay naman di. Alangan naman mo ng disciple nga patay na. Pero samtang naginhawa pa na, doon na pa na ipaglaom. Kaya kanang imong katapad, kusog pa mo ginhawa, grabe paglaom na. Ingna siya, grabe kag paglaom. No? Basig na discourage na sa life, naginhawa pa na siya karon, grabe, naigiandam ang Lord niya. Sa life ni Joseph, balikan nato ang Genesis. Last verse please. No? Genesis 45 verse 5. But now do not therefore be grieved or angry with yourselves because you sold me here, for God sent me before you to preserve life. Grabe, no? Word na ni Joseph sa iyang mga igsoon. Kung unsa kanindot ang iyang heart, na regardless unsa gibuhat sa iyang mga igsoon, ingon siya, it is God. It is God. Kanang mga nagkalaban sa imo for sometimes, kanang mga nagkutya sa imo, nagbuli sa imo, kay nagserve ka kay Lord, sila ang mga best person nga imong matabangan one day. Do not close the door. Keep on opening it. Only guard your heart. Labi na sa loved ones nato, kaya gabalik ta kanina sa balay na mga pares nato usay, mga anak, wag sila kasabot nato, sige lang, Lord, give me wisdom how to react, give me wisdom, Lord, how to respond. One day kana sila mo ni mga best supporter nato, kay mga lovers man na nato sila. Kay ministry starts in the house. You're being generous, mag-start sa balay. Tanang klase nga generosity mag-start sa balay. Kay mo ning best nga place nga gihatag ni Lord sa ato. And with that, atong ma-receive atong portion. To summarize all of this, para makita na, kasi very important ning key factors, this is our action, things to do. We are blessed by the word, we are blessed by the model, but this is our part. I said again, non-negotiable. Right alignment, surrender, determination, skill set, avoid cancel near syndrome, and then always balik ka sa purpose. Hindi mo masabtan usay ang imong life, balik ka sa purpose. Lord, what is your purpose? And the Lord will make us sa iyang plan. Manindog talis all time. Only Jesus can make us whole. Only Jesus. Bow down your head and close your eyes and meditate all of this blessing we receive today. Come on. Meditate and begin to pray. Begin to open your mouth and declare this morning how grateful we are because God met us in a very wonderful way. Thank you, Jesus. His name is wonderful. And His name, nothing compares. That beautiful name, Jesus, is the one whom we worship this morning. Just lay down to God. Just lay down to God. Kung nakapakay concern ani, mga key factors, just say to the Lord, Lord, sometimes my heart is not in alignment to my pastor, to my leader, to the vision, Lord. Usahay, Lord, magkontra. Usahay, Lord, mag-react. Lord, today I surrender. Lord, give me determination. Lord, develop my skill, Lord, as I develop it, Lord. Lord, na mga open doors. Grabe karon ang opportunity igsoon. Grabe ang opportunity karon. Mga tao karon sa palibot, mga discouraged sila. And we are here, we have the skill to encourage them. We have the skill to encourage them. And let us continue receiving the purpose. Thank you, Jesus. May we sing that song. What a beautiful name. Of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this.
start from the start. First stanza. You Were the world at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation. Thank you, Lord. Now revealed in you our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Didn't war because second stanza. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heavens down. See this? My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Open your mouth and pray. Worship Jesus. Worship Him. The only name above every name. That on that name, Jesus, every name should bow, every tongue should confess. Karon na buntag, imong entrust sa imong life kay Lord. Isalig sa iya ang imong kinabuhi. Tanan imong plano, imong isangong ato kaniya. Isulti kay Lord, gusto nako ang imong plano may matuman sa akong kinabuhi. Lord, dili ko makasabot usahay, pero Lord, today, imong word, Lord, klaro para sa ako, para dunay direction, Lord. Klaro ang mga steps ng akong pagabuhaton. That regardless of sa pang nasa unahan, I am determined, Lord, that you have given me the dream, you have given me the anointing, and you have given me the vision. Now I will go, I will work, I will develop my life in fulfillment to what you have in store for me long time ago. I decree right now, as I declare, that in the name of Jesus, our hearts is set, O God, and we are determined to pursue this life for the glory of your name. In Jesus' name we pray. Everybody say, Amen. Magpakan nato si Lord. Come on. Kanang kusog yun para sa Ginoo. Hallelujah. Amen. You now take your seats. That concludes today's streaming. We hope the message of God's love inspires you. Please click the share button if you enjoyed viewing this video. Let us all enjoy hearing God's word online together. Like and subscribe to our Facebook page and YouTube channel. Be sure to be a part of a small group this week. Join us in our Saturday morning prayer through Google Meet, live class, and SOL students. Don't forget our training and equipping every Friday. We want you to know that you can reach out to us at any time because we love hearing from you. God bless and have a wonderful day.